سلام ومرحبا بكم toujours مع l'équipe كنزي بليده. كيما عرفتونا كيما ولفناكم معنا غير جديد. Et justement هذا الفيديو spécial nouvel arrivage اللي وعدناكم به. نبداوها ب les réfrigérateurs اللي كامل سنيتوهم وبروميناكم نجيبوهم. راهم دخلوا في la marque LG، Hisense، و disponible ثانيك في ال Bosch et Rosière. كيما هاد ال modèle side by side système américain، فيه même les filtres antibactéries، بزاف شباب، plein d'accessoires، وراهو غير 24 مليون. و disponible encore في LG plusieurs modèles تاع lave-vaisselle. La dernière technologie في nouveau modèle 12 programmes 14 couverts quad wash. زدنا حبطنا لها في ال prix وراهي غير ب 13 مليون 500. كاينه ثاني في ال Whirlpool 6 sens 14 couverts power clean à partir de 11 مليون 500. وفيما يخص les fours كيما وعدناكم زدنا جبنا، راهو كاين خير ربي. كيما les fours 100% gaz et mixte ventilé afficheur، فيهم même ال catalyseur، يبداو من 7 ملايين. و les fours كاينين في 60 سنتيمتر و même في 90 سنتيمتر في ال inox وفي ال noir. وبلا ما ننساو les plaques و les hottes، راهم كامل les modèles وكاع exposés. اي استفسار اتصلوا بنا في الرقم 06 59 12 97 21. زيدوا abonnez chaîne YouTube، Instagram، يلحقكم كامل جديد ومرحبا بكم.